Yebo bafethu nginibingelele nginamukele kuyona i-YouTube channel yethu enahlenza khona si-update bese nje mangabe uqala ukuba la ekhaya siyakucela kakhulu ukuthi ulicindezele lo button elibomvu elibhalwe subscribe phinde upress nayo ke bell bafethu uzothola ama notifications noma ngabe noma ngi-upload video ungakhohlwa ungilandele lapha enkundleni zokuxhumana zongithola ku Facebook @siyanda ma-solution nyembe kanti na ku Instagram ngikhona @siyanda ma-solution na kanjani ke bafethu ngizokufollow up kodwa ngaphandle ucitha isikhathi masingene sibone ukuthi izindaba zimi kanje. Abalandeli bakaMaskandi bafethu bashayisana ngamakhandla ezinkundleni zokuxhumana kakhulukazi abalandeli begcokama abasola laphana ke utshatha ugodo ngokuthi ucheme laphana noKhuzani njengoba sekuphela izinyanga ezintathu umculo egcokameni esho ungadlalwa laphana ohlelweni usigiya ngengoma edlala kuKhoze FM njalo ke ngomgqibelo bafethu bayakhala ke kakhulu njengoba kubonakala uKhuzani ke laphana kuma DStv Awards ehamba naye ke laphana ke utshatha ngobe ke bafethu siyazi ukuthi ke kukhona ke laphana ke impi ekhona phakathi kwakhe uKhuzani kanye igcokama basola ke laphana ke ukuthi ke utshatha ngobe usecheme naye ke laphana ke uKhuzani njengoba ke besola ukuthi ubamba igcokama ngophondo angalidlali laphana ohlelweni bafethu usigiya ngengoma bafethu siyazi ukuthi ke labacula ababili izihlabane ezikulu zamaskandi ezisembangweni ke bafethu okuqudelana kodwa ke uma kubonakala komsakazi ehamba noyedwa wabo kusho ukuthi usuke esethathe iside ke bafethu kodwa mina ngifisa ukuzwa ke lapho ke umbonweni ukuthi ke uthini bafethu ngabe nibona ukuthi ke utshatha laphana uchemile noKhuzani ngabe uyalibamba igcokama ngophondo ngoba siyazi ukuthi igcokama lake lagadla kuyena laphana ke utshatha sazi ke noma mhlambe ke bafethu ngabe iyona indlela ke aziphiniselela ngayo le nikhona comment section lapha ngenzansi ungafika ushiye khona umbono wakho ungakhohlwa ukusubscribe kulona channel na kanjani soqhubeka sikulethele izindaba eshisa kosuku sikuvala khona la.